صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق Nourdine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. Assalamu alaikum, mesdames et messieurs fidèles téléspectateurs de Nourdine TV. Et nous sommes vendredi 18 décembre 2020. Nous sommes présentement dans la localité de Djomawalia, située à 22 km de la préfecture de Kankan, la commune urbaine, s'il faut le dire comme ça. Et c'est une localité relevante de la sous-préfecture de Missamana. Alors aujourd'hui, comme vous le savez, chaque vendredi, l'érudit de Kankan, le président de l'association Nourdine Islam, effectue un déplacement dans une localité pour franchement accomplir ses devoirs religieux de vendredi. Et donc, cette semaine, il a choisi la localité de Djomawalia pour venir franchement auprès de ces populations composées de femmes, d'hommes, de jeunes et de vieux pour prier à leur côté et invoquer la grâce d'Allah pour que franchement tout puisse se passer bien dans cette localité. Encore une fois, mesdames et messieurs, le Cheikh Ella Souleymane Sidibé est en route actuellement pour cette localité et vous voyez déjà une forte mobilisation de cette population et depuis le matin, aujourd'hui, ils se sont levés massivement pour nettoyer les différentes artères et aussi pour pouvoir garder une bonne image de leur vie, ce qui est d'ailleurs un acte à saluer. Ils ont organisé la réception ici sous l'ombre pour franchement permettre à ce que tout se passe dans les meilleures conditions. Encore une fois, mesdames et messieurs fidèles téléspectateurs, nous vous souhaitons la bienvenue sur Nourdine TV. Comme vous le savez, c'est la vision de la Cheikh Souleymane Sidibé. C'est le rayonnement de l'islam qui est en cours. Et aujourd'hui, ici à Djomawalia, ça se passe le commentaire, je reviens encore là-dessus, parce que là, il y a une présence effective des populations venues d'ailleurs des autres localités, à travers les autres bureaux de Nourdine Islam que vous voyez actuellement affiliés ici, la localité de Djomawalia. Et au-delà de ça, les femmes, les jeunes, les vieux et les sages de ce village sont motivés, ils sont mobilisés pour franchement pouvoir accueillir le Cheikh Ella Souleymane Sidibé. Alors mesdames et messieurs, c'est pas seulement en français et tout à l'heure vous aurez notre confrère Souri Touré qui va venir nous rejoindre pour plus d'explications en langue malinké. Je vous remercie. Famaji an barkabla fole amrota ko di Nourdine TV da bela denema 4 men sinen binyolon ke tulo sinka kala radio ma kal bela denfo bakle non ka gira kala ko anye juma le robidi juma men ben décembre kalo le temps ani seyma san wafla ani moana anna moba anna kutubu anna sheku anna amirul mu'minina ambassadeur de la paix pour l'UNESCO en Afrique de l'Ouest na ye el hajo Cheikh Souleymane Sidibé mobani ala jama inshallah aldina kana bi juma sali duma waliya ko ira kabela nena ni kama fena anye jamana men kono wolo to ko jemere jamana ko ira kabela nena moba el hajo Cheikh Souleymane Sidibé abanko juma salla bate ko ba ka juma sali bate basankan ka juma sali jem mobal fe ka banko wal lansra sali num sa mobal fe ni ala suna ma la Cheikh Souleymane Sidibé ala to nata binyolo kana bi juma fena sali duma waliya mobal fe ko ira kabela nena duma waliya suti chomo na ye chomo lansine kuna tedi alina sidin kan bela nena alka kilame lo ko ni mobama kalo jankana ma kalo jansmana ma ni ala suna ma la Cheikh Souleymane Sidibé moba wala ngin ke bele ko son wala du yoma kono ma ko beta ko la kan mobal kan la Cheikh Souleymane Sidibé adna duma waliya bi kana juma ni saliya ka banka do ke jemre jamana bela dinanye ka do ke bata jamana nye ka do ke lagine jamana nye ka do ke duma waliya bu ref nanye duma waliya ka men sine suko na men suko kan ko adna do ke abela dinan ko nye jama hakika fen fen woti tunda tala binyolo kana duma waliya suko na la Cheikh Souleymane Sidibé moba dina binyolo kana do ka ken la bela dinanye oro ka ira ka bela dinanye la Cheikh Souleymane Sidibé moba ka ira ka numsaya duma temene ko ni ala suna ma le tourner men ko kan jemre jamana ko tele flando tourner ko na sala ko famo lo mena alna makale nyana abonso ko wuldi ko ren soro ka fako alfa nal bemba ka tourner men ko ke jemre jamana ko wo sanjan ko na ko herale mendi unema le mendi wo kaira le mendi ko ni ala suna ma ko dike aka fo mansale ko ndo mansamen ka sandan ka duda ni ala suna ma ko ren ko dina soro Allah tourner ko no ko ira ka belad nena kama so ana kunye mudi abisen lo jemre sunu kelen na fina abisen lo bata so kelen na fina sumse ni sokumba ba ala soko men ba ka dukulu ko men ba ka ko kan awul belad nena ko tiena ka to ala kelen ya batuma ka fada badin ko ni ko anya nyalike juma do mani na bumba ba kan nyamma ba belad nena ko na ka ba ka kuma anna musulinye ka kuma demsen nye ka kuma lutulinye ka kuma jamana famal nye ka kuma fantan nye ko belad nena ko ni nyombu ya beda nyona beye bara tembe ni kambe buluma dun ka bo buluma ko kun ba ke ba ka nya herefen fenyi na ala suro anya heremen kan kan ni ala tero ko ani hero kelen la belad nena suro ro bakele nun ka gida kala duma waliya bi juma sali akato ko banyo nye balde di kama so mun fe duma wala kelente jemren so woro betanen kala duma waliya ka so ron la a belad nena ko ni bra bulu fratili ka so hakikala wulu ko ni yambi anyare ma kan kan bate so kon la fene wulu mato ko fe nya sula den ma ni kama fene jene jamana o fene mato ko fe nya sula den ma o belad nena ko ni mo yambi
kalu fo waati na kalu kulunke ni ala suna ma dantali fen fen kato bi mobile bulu na yiduma wala mobile di katrate sontila mobile la bilina ma na yigili ansumana kamaradi ko beta ko la mobile bulu kan ni ala suna ma wudantali belelu adina famya so abele dinen kono ko mabi no fene bana en haju Sheikh Suleiman Sidibe anna moba abakanya klen fula men sorombi ala kan kunindo alla klen kuma lo kisi annama yanye kayra ka duma wala ni ala minin belad nena bakelo adina kana famya so abele dinen kono ko ma kalu fo waati na kalu kulunke anyan si annoro anyan tulmalo kabaka anya be gelu kunima abu ture wole giala binyolo kamera la kan giata kadi albela dinema abdullahi simbali kamera wo fana ya waati na mikro la katete nere kanima suru ture mfal kamera wo fana ya waati na amara sanfina sangare wole ya ana sabde program di wo ko limbe kan ka kono be ko beta ko la ana technicien tolo kan ani kala tolo kalbela dinem fo ni ala sunama sanu kene wol baban tuma si ani karama ko ni bunya ko wolo ana ko senyo makana kuma kun fa wassalam La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, daramo sebe alaye. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, daramo sebe alaye. Bera bera kumatanko, la ilaha illallah, kanasira fomalanye. Wani juga kumakanko, bagatugu famalala, paramogo ya faonye. Anyate solamanala, buditugu malubado, bele bele sonalala. Anyate alajila, daferentugu malubado, paramogo sonalala. Anyata alajila, wodi jugu malubado, bele bele sonalala. Ibade kela sigi tegu jugu ke, alaye duwa ujabe. La ilaha illallah, la ilaha illallah, alajira kanuba, garamogo sebe alaye. Nordin TV. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. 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 سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا
إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم يا الله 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 الحمد لله رب العالمين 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 الله أكبر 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم بيهمي عليه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلوات الله على رسوله اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك مستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سرتو أحيانا نعمة ككلا نعمة على موكرة نعمة بنت الكل على صحبه على نعمة ما على موكرة كلا يمول نعمة والعظم والجل على نعمة ما على موكرة أجمل كيبري ميبا فرلو الله نعمة على ما جدلا جمامي ينبي سيفرل نمبيكو من نسلتو كانك على نعمة ما على موكرة يسو من كنت موليا سيفرل سمن يدو كرو من نسلتو كانك على نعمة ما على موكرة كند من يجيني يرلا سيفرل كاندو بانك لونيا على موكرة أني جنوب من يك على جافاك على بانكونا أما على موكرة أن دنيا خامي على ما نويرا أن لكرا خامي على ما نويرا ترى من باكت موليا على ما لوليدا كايلا من باكت رطل لسوني ما كالا دوسو كنو كاجيدي كاسبتي كاتوما على موكرة سلني مسلمين كنو مسلمين نابا أدومنا بسم الله أكوندو الحمد لله الذي وتكسر خرجه وأتكو كنديا وأتكو بينكو مسايا بي جمع نسرقو لا نرام في باكت دمسني خرجه سوني خرجه كعلى دنيا ولا ولي ما
ma kan nema dayre soni kono kam bisirin na ba mo ko kende ni na ala mo kera kam bisirin na ba salamo kende ni na ala mo kera kala ba musulu kende ni na ala mo kera kala ba tinsen kende ni na ala mo kera ma saye bi jina sintana mo sintana fin ke moni ba ke soni ma no bala ke sababu di ka so la nyara ka so din na nyara andon oro ya ma saye bi ka la nyara wala di ka kayra dayre soni kono tuma wodi ya ala mo kera nema wasane akorote ne ka dayre soni kono ala mo kera du kono nafulo ay ala de bolo ka nyama ka tuma wodi ya ala mo kera san nema du nema yemali da fon seriya kono ka jidi ka sabati tuma wodi ya ala mo kera atama tenen ya anya fe yoro do ka wono so kayra ne kuna ire na kana soni mayira ma ka muy balu ma fale hele la ala mo kera ka hijiden se ya tuma wodi ya ala mo kera ka hijiden se ya tuma wodi ya ala mo kera fen ka andeme tuma wodi ya tuma salima men bone kan ga men bone make yoro do ka ala diya ka be ma ko la nya ka woli nyam la nya ala mo kera ka lolu jing jidi ka sabati tuma wodi ya ala mo kera jemere soro fla ka ala nya ala mo kera jemere soro fla ka ala nya ala mo kera ka ala nya ne mani porota ne du sosuma ala mo kera ka fanka di jemere soro ma ka porota da ma ka ne ma sanji dala ka here bolo ma ala mo kera du koro ne ma du koro na flo ka dala ka jemere soro fla ko no ala mo kera duma wali ya fere fin na bara faran ala ne nuru dini fere luka men ne salatu ka ka ne ma salma ala mo kera ne me baraka al fatiha bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أني يوم بكلك مول كيرو من فوق أني يوم بسول La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, daramogo sebe alaye. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, daramogo sebe alaye. Bera bera kumatanko, la ilaha illallah, angasira famalanye. Wali juja kumatanko bagatugu famalala paramogo ya faonye paramogo sebe alaye anyante solamanala budi tugu malubado belebele sonalala paramogo sebe alaye anyante alajila daferentigu malubado paramogo sonalala anyata alajila bodi jugu malubado belebele sona alala ibade kela sigi degu jugu ke alaye duwa ujabe la ilaha illallah la ilaha illallah ala kira kanuba daramogo sebe alaye la ilaha illallah la ilaha illallah daramogo sebe alaye la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah ala kira muhammadu ye muhammadur rasulullah la ilaha illallah muhammadur rasulullah walijubahu bika
kalima fo ala ka kira ne kira mangane la ilaha illallah muhammadur rasulullah nurudini berebele bi kalima fo ala ka kira ne kira mangaza la ilaha illallah muhammadur rasulullah shago solomon bi kalima ka ala ka kira ne kira mangane la ilaha illallah muhammadur rasulullah Muhammadu ala ka kira ne kira mangane la ilaha illallah Muhammadu rasulullah bagaja sabale yana tiga yesoni yede la ilaha illallah Muhammadu rasulullah wali jubai bi kaliman fo ala ka kira ne kira mangane la ilaha illallah Muhammadu rasulullah shago solomon bi kalima fo ala ka kira ne kira mangane la ilaha illallah Muhammadu rasulullah baramoni ala ka kira ne kira manganza la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ala hadi ansumana denge ko ala ka kira ne kira mangane la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ada maryam denge ko ala ka kira e kabako yede alina wasajina kirina imamul mutakina nabina muhammadu jasuna tulurasene law kannati dunya tadumu li haliya makana rasulullahi haya wa mumbakiya dunya tasodi sajina walina wa sajina kirina imamul mutakina nabina muhammadu jasuna tulurasene sajina walina wa sajina kirina imamul mutakina nabina muhammadu dunya tasodi jaburi dawuda lijini isa tiwarati musa alikuru anna muhammadu alamalakina dan fala sajina walina wa sajina kirina maliki tulebrawo makana rasulullahi haya wa mumbakiya jasuna shumana wari kiyama sajina walina wa sajina kirina imamul mutakina nabina muhammadu sallallahu alaihi jaburi dawuda lijini isa kiwarati musa alikuru anna muhammada dunia tasodi sandani kila kenema kaduda kila kenema makana rasulullahi haya wa mumbakiya wabra dunia to jaburi dawuda linjini isa kiwarati musa alikunu anna muhammadu jasuna tulbrasene la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar Allahu akbar ay miye kono ro filiro duma ay na meke kele na kisiri bona atay mado duwa bude na gbela kanka sairi bo hamino anya wa soro la gbedo kade sani bo hamino lutulile sala ko gba yeluma lutulile kuma kaira terminala atay mado maramade na gbela kanka sairi bo hamino anya wa soro la gbedo kade sani bo hamino ibana la karamo solo la gbero ibana la duabu jebi yamba ibana la barenya dia yane ibana la serefu janye bararo ibana la kaba kuna tebaran wana sili karamo solo la minine rokanga
kanka adesini tinyeka ibana la sera bogwero ibana la jijaya ibana la sera sribe wobela ni sunari silulika wobesini karamo kala minine rokanka adesini telena Atai semboji kaira no moliko le gbansa na ye madodu bala. Bombala maramade lagina kaila solo nte uya finye kuibe ni jamaro. Mfansubana siribede barakade nte malola te uya fala kuibe ni jamanye. Anya wa solo la koro bate sairi bohamino. Amra su kaira soro tile kaira ko dama ala mokra ni kan lo ni bararo an lo ni mo bala jamori lema mo basi ala makanada nka wole fo kutubaro ko le lo woro wala ala bolo ala ta wala bema le lo woro wala wo mere feni marikuye antare duye jaharataye samushuye kamaruye wole loro wula wole duma jine duma wole abi kanoro dama ala ma wole kara kwanya mana koko ke folo kwanya kara mofu ina mana koko ke lola nye ina mana jida ina mana shubani ko yafu duma la mo ba kan do ka kara mofu la Alhamdulillah amba shimi ana la tano kala ko nimalo ansan filale ni anya karamola nyina ala di yani lonja ne ma wule di jimani do men ko to kamina jamana ma kamina shuma kamina jemre ma ala mokra mo ba ko karamo fula fulu ko nyumala men kuma kan Karamaila karande ne kuma kande aina momen karana jankana shew kamara ule kuma kan karama afo ka fo ko president mo wale amari yifa bara leya momen bara wala damina jankana ma dumo le akaro ngakili momena arimo nani mo obeka wala damina jankana ma kana dina la mene an fa bada ya shoki menshi nini ala ma shi kanada wo fa ora kala mene jangana na na nyama kala bilena yambi shiriki kuruma wo fa ora kala mene jangana ne wani wule ko janju na shulu afo ko kiyaru min kiyaru ngo shwani le boni shwani do moy mi la ko ne se ko kilo lan shumana alana kramo lay maliki ka ala mala ne majirira lan shumana ala mala ne majirira ka ba bi jama kawashi sirebele la kawashi kona kirina wolo Matio ko le tre bole baluro kakasiati doala iba matio fefena me beka ko jangana karamo kala kasiati beka ko jangana karamo kala kasiati amara lukurana minen dia do jangana fede baba ko kurubala karamo shilo yalo ko dure neneli fede baba ko kurubala wole ka lukurana minen ka wolo Lanshi manana rakini maji. Watu wa shweti menshi ni na korokai Yakuba. Ashindele kuruwarili. Dureni ya. Alabra kilifa shobra kilabrana. Wobrabe jangana lukurana kara woma. Lanshi manana rakini maji. Lanshi manana maji nega Yakuba mango jangana kara mokebrana. Woki toneka. Kwa yela. Kwa yela. Anga wule ko karamofu wallahi kata haka kurana mine mo salala yakuwa mashi wulila
Kramon shumuna trofe. Ala dia nyema. Ah. Apo duani no ko kiyaru me kiyaru. Duani ti ko lo. Jima kutuba men ko duani. Kiyaru me kiyaru. Kashuani bo shuani do. Apo ko na Maryama de alikurana shura keme shura kan nani. Hijibu bi woro. Aha. Shura kilen tolani ye ko na Maryama, shura tu Maryama. Atolani mi do ko shura tu na Maryama. Akashie men ka alanye, akabato men ka alanye, afoni wo do ko shura tu Maryama. O Maryama de ne maji ni. Ye tele men na ma no rora. Ora di mola mo ba ka ro ko ki fo ki ko nyumalo. Ora angana kuma la janya. Ikilini mun kama bi. Afo ko minka wallahi ka le minka mo kilila koro lela ni kilila koro mena fo yu fanya na dunya be ke siliko na ala ti ka dunya be harjeri ala bi ke mun harjeri lume udai muri ne haju fuye mbadu mo la muri brasima bi muri jodu mo la bi ka funya lai iya ta shola to le bon ta shon kono ya amasia iba meye wallahi aboni sene ke dabale tamade na bulu masia ya lai ko yedo ke do mo li anye sala de do mo ya sabati nan folo la men sho mayelema amre femulu anu namu ni yambi wallahi iba te kono rogbabi iba fen te kono rogbabi daba kala te ne kiran kala be abe finke kabe sari bondoma ante na folo sura fona ka sari bondo alama du ko na folo kanu harjelia ba wole she jamananka lai ko yedo ke du mawli anye ala so du ko na folo la mena mbo shero kama de muli yamulo lai yedo ke winye ala harje dama sawuda mademe muli yamba de na balo nyinina seneke lalu yedo ke winye salada balo no ya winye lai kwanya fuye mushe bidi makesi alama dendi munuma wi bidi makesi kuye duwo kanye salada shodina lai wo makesi liro musho lo ninu wi bidi makesi lai kuye duwo kanye salada shodina lai ba do menke alama jibida mbema ni kan lo ni yebi nlonte baragore mari nloni sonti la baralema kafara ja kamori kuna tela kafara sonti la ni ko meni boyko wori boyko ibongo meni boyko ja kamori le kanawuli kafara na susina kuna tela la ko nyamba ke jele woyaki labi ko yedo wuke jemrenye yedo wuke bakenye ba Allah kila ko sallallahu alaihi wasallam akon hubul kulub afudal ni hubul dar la bo ko momili keri sabulo ko kan momili la nyuma ya keri la dumo la le ni kenina dumo la le ni kenina ama momili kena mila lu keni dumo la ni le kenina kila ko sallallahu alaihi wasallam ko la yastakimu dinuka hatta yuhibu yake mu'minu ma yuhibu anfusikum wallahi ye here men nyina jamanye ala mi de menama mola here bada ikele na here ma hereli ikele here men nyina aribe mala ile do nyina dunya bele nye kadwa nyini silama bela de nye fefe na boko la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ile ka ko ka do nyo bela de nye iba do me ala ma jibida bemo wato minin ko dumula mo ba kasoro kuma la tuli nya buluma la presete ya ni de yi fa bara le ya afo ko kana girigiri ke o girigiri wo shoja du mo yari de ila karanta shole du mo yari ila karande shole du mo yari hala ba dia nyan ko yekele ya kashiya ide tele ya kashiya ba ila boya iji aya ina mo munu karana bakarala kai kara kula wujula wishi ne bo mena la ishi bo ne wodi ala ma mena sabama ala ke sabati di oro mo waka ira kana oro kwanye folike
foli fɔlɔ woro tan ko ka jan ka n'a fo wa mugan kan ko ye lajirɔ woro le wele mɔgɔ b'a ka yira kan de kɔ woro tan jan sumana jila kan wa tan k'o lani o kan mɔgɔ b'a ka yira kan de kɔ journaliste minnu nani wa kɛmɛ fila ko k'o di wi ma o ma o hakɛ bɔ ala ye ma ban ko président dadu mɔlani ala na mɛn kile harijɛ de ko nfali kamara i b'a ye y'i ɲala falalu kan k'a sɔrɔ y'a ka mɔgɔ y'a kanisi gbɛn kɛ ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ o yan ala bɛ kile harijɛ di ele b'a don so kɔnɔ de i y'a fɔ k'i président i ma yan bi de an b'a di yan k'i bila waati min na i bila waati le o di ka bonya di ma o b'a tɛmɛ ka bɔ yen sécurité mɔlu an na tɛsiri lu an k'a sɔrɔ wa kɛmɛ fila ko k'o di wi ma a ma u hakɛ bɔ n'o tɛmɛna ka bɔ yen aja kadi a n'a kɔ a k'a sɔrɔ wa bi lolu ko k'o di wi ma k'o ma u fana hakɛ bɔ ko ɲuman lɔn de fansa karita la n'a jira n'a fɔ in ka farita ina an jaba la sadi n'o tɛmɛna ka bɔ yen karamɔgɔ sese bibi bila karamɔgɔ kɔ y'a kɔ hakili mɛn na y'a kɔ nɔrɔ mɛn na ala ma didi ma an y'a mɛnna radio la tuma bɛɛ karamɔgɔ sese ani filakɛ min bila n'a kɔ a k'a sɔrɔ wa bi lolu ko k'o di karamɔgɔ sese ma k'a ma hakɛ bɔ an na kunti principal n'a yi layi kaba kunna kɛ di wa bi lolu ko k'o di o ma k'o m'o hakɛ bɔ karamɔgɔ yɛrɛ karamɔgɔ an ni k'i le sɔ i la duwawu so le yanni an m'i sɔ i la duwawu so le yanni i na den min kɛra n na o le kan tɛ kutuba k'i ɲɛ bi i na den min kɛra n na i fa na mɔgɔ min kɛra n na o le kan tɛ kutuba k'i ɲɛ bi ni ka ye kutuba sudi ɲani a sudi ɲani ka bɛ mun ma i la nali n'o tɛ s'a bolo ka sa n'an bolo ni ala ni baraka l'o kala an bara masaba ma diya i si ala ma barakada i si ala ma minimini na i b'a mɛn fɔ k'i kɛ tele di ala m'o kɛra k'i kɛ karo di ala m'o kɛra k'i kɛ lolo di ala m'o kɛra o b'a tɛmɛ ka bɔ yen an namuso don yan dunungbɛ bolo dunungbɛ man bon dɛ ko nin hakili le b'o ma ko ka dunungbɛ wo d'i ma ko ye duwawu k'a den ye a lɔ ɲini di yan ala ma lɔnni di d'a ma o b'a tɛmɛ ka bɔ yen adamaden b'a duwawu kɛ bolobolo kɔrɔ fo ye gbangbada l'a kan mɔgɔ b'a k'a sɔrɔ kɔrɔ jakamori na sisinɛ tɛri na sisinɛ n'a ɲinina k'a di jakamori le ma jakamori fana k'a ta ko k'a di karamɔgɔ sulu ma o fana k'a sɔrɔ 100 lolu kalan si kelen kan kuru 10 la n'a kan karamɔgɔ min fɔra ni jakamori la o le ye woli na sisinɛ la n'a kan sɔnti la mɔgɔ b'a la woro 10 wa mugan y'a kan ko sama sɔnti la mɔgɔ b'a ma min doni bolo wele woli n'a fɔra ko n'a fɔ a fɔ ɲa ma la y'a ni lansara se yan ko ni kuma kɔ ayisa o han salala mamadu
tigi kuma kala la ala la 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 ala la la ala ramana ala rahima ala malik ala qadasa ala la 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 ila fule kumana maramadinga egama me falaim fama la kanu banyu majana biyo mada wale yusolo ila fule kumana maramadinga egama me falaim ala kira kanu banyu majana biyo mada iba falanye kaibeke aruke ibarate kali borakela na Maria mamoide nyuma jana biyo mada Allahumma salli ala nabiyuna nabi bangira zurabati amadu habibi nyamadan على محمد وعلى آل محمد وسلم صلاة من كلين كوكا كلا ينام دي رمو چلا بنتين كلو صحبة لوك على نعم لما على مو چلا كلا يمولو نعملو أول عزملو ولجلو على نعم لما على مو چلا laji maliki muy bafrelo la nema ala ma jidida jamami majine saya frele ni be ko men salatu ka kanka ala nema ma ala mo chela mel kinde rusin kan yetu ka kando benta do nya ala mo chela truke kondi duwoke duwo men keto ka duwo ni ce alado ka ce Allah kilado ka banka duwo ni ce o barndo men kere alafe jomin ye duwo ni kala Jojurubuto John La Fontaine Tumbu Aniboko Kamono Diana Kuma Fowle Sene Ake Molo Diana Nkodo Fanka Ala Kelenela Ka Ala Dunya Jamali Makonya Ma Ala Mochera Truke Yefunyo le bolandaro ala le kulo donaro Dumawli akalu Jemre akalu Anya sila alanya Tonole alanya sila nyala Sarale feneye ala sosola yin sarala jamaren karula dame ye kumala jamaren kono dame ye kumala tuma waliya ne tuma lolo dame brimo tawale lo ne waye kumala dani makun se mansame ye jamani makonya fanka ye mansawolela ba fondo ni la jisoro grasuma la jisoro ko benda meluma
dina jibo dinne musulu nyala la jiko makene hena kodi wala fo dinne musulu ma kal fana luce maloko bidisi kama soro dunia kuno suluma dunia badila nyawnya madiya men natele kele waldi malolondo kama solo dunia iba jama solo nyawnya jama kuma ke men harijadi waldi malolondo sabula halabi so yesila halabi jamfana yesila turake ile maji yensara duma waliya celula alukana limanaya kramo soloma abiye limanaya alama yensara duma waliya musolula jamaren kono alukana denkeneya laji soloma abiye denkeneya alama laji solo ko la bantala la bangu ye alakolela ni makuma wolon tuyadi laji solo na la troki ba me sigili sata jangoro na lenko fariya bomen betunu ni sata jangoro na da bazem bele mem yen kana ko woni da kunu do bazem wulu dibiliya fadiya bo menu fema fani nu tema nyinya bola wole fe wolo ka bazem wulu lanento sata jangoro do teto fani fema wolle do iseto wolle koro wolo itese bazem koro nimina malaka base bondala fadiya bo fema meyi kana sata jangoro iri dese wo fenen kodo nimina malaka ba duin ka tumami nimina malaka be bara no mine isema nimina malaka yesera surodo tumami sayabato men dali ele nya bene laharama enya bene ila nyumaluma ani ila jumaluma ika memrote nimisabara na kose nyate tuma mena nimina bese sisilo ele dianan din ne musulu ika mem ye ibolo ima ala die alula dianye kono ele nyagbane laharata woma indianan din ni dianan musulu wulile la bongono furiye kanindi ika somo fe mensene ni ka sobe la dala ika tere mensa kankan kuda ika tere menusa kankan ko jere nyesi ni de nyesilu ika du kolo menu nyini la jine kono ika du kolo menu nyini Mali jamana kan Côte d'Ivoire Burkina Sénégal kono nimina malaka yi masama kan donen ide menu dumantiri yi muso menu dumantiri yi edi musolu yi bolo fenen be wolo maka banki sebe yi to balisi juman kono edalu yi bolo fenu furu yi ka ale du kolo sebe yi to di wulito nyoma kele la kesu kilefe wuliye nyoma kele la armaru kilefe ele nya wusuni la harado wulito to nyon sibo misen wudela sebe nyini wo gba ne kudu bon kono ede wa ye nimina malaka brana ni tofa na barawa ele le lanen disa ediana ndin ni diana musolo olude kili kolu ye na kulluti barasuma o memba na fani boile kanka bulu mo ileko
o di boyle fe ko na ko wa bolo la ko safina la badinu di anye me ko ndo ye bolo la ko di na to na wole ma jere sawo fo ne jere sawo ke sisi ko no ko si bedi to tu jere la nambara don woro jabere kono juma temele ntu ye jabere kono a juma kun folo le o de ka do jabere kono juma kun fula nambara de tuma waliyama ni ala sonna nka ala lema alu tuloma nka ala lema molu ko te de ala le ko ni ala sonna laji ka ala lema me tele la bola dan fensi te ala demena ka tele facture sara abe tele de teleferuma ceni muso te ala demena ku ye tele men nafa di la teleferuma ku la tele facture le ne ka sara yi nka ala lema men ye karo yele na bola ka di teleferuma sulo mote karo facture sara la mansa men ye nka mansa wulema ni ala wo sonna ala men wada laji malikidi ki ko sadi manyuma ko banen gonka ala ulema nka ala lema men ka jansumana kal lawli ka bate ka do jankana ka banki ko se jangana si balenko ka banka jansumana si ke fuladu ko wa kundo ke kaburu kono de ka ala ulema laji ka ala lema man samen kan nalo afolam fayi koni ala jate ya alefe ko ale folo ye lahara ye ne faye kun fayi lo asuku lo ko le dumai man samen ka do wo kende wo jebi kan ne na folo ke sa ya findi fayi lo asuku lo ne ka man sa wolema tama sabani tela sabawo bere men wodo kayira men yi wodo baraka men yi wodo laji solo no wole samara na airiki dona ka jemere soron flama gbe ajuma kun flana ne bidi nye jemere kono alu ya sebe aye taruku lelo halin te dunya do abe bla taruku kono jemere kono ni ala sonna ni ala sonna ni ala sonna moru lane mena moru lane temena ne kante oma anye wati makono wati dina kitite anye wati makono anye kelelu boloka ka kuma budu lu boloka ka sosoli lu boloka anye ala makono ala dina wati lo wati re kititera nyini kali tulo sosoli tulo wole sababu na nyafola aluyi ni membe na laji solo fandeni ma yen fandeni balutene ni membe na nandeni ma yen nandeni balutene ni membe na laji solo jere ma yen fusuguka yalu teme ni masenne ni baluteme na ache alaye yalu tolu sula ne ko me ma dunya ro nalo nenkeda alama tunyani telem ninte dunyalo nkodi la korosi ko men fa ko la korosi de yami Nurdin ye chewuli me ma dunya kono ni Nurdin ko lone ala la kele bante yalema kamolu du sukun saliya kallabo flanka fo yapona kamolu sona mesaliya kalmado fudukelula ka fudukel mado lutilula ka denu mado bankimbalula nanye wole masu anitele Nurdin ko anteme na dunyalo adamaden ye menkela illa do tolokan itolokan lado kaburu ko ne to kedi singa dunyalo ambase lahara kene kan dunyale alu ye wati to wati jerebolo wati dina kitite ni alakasiri ima ye dunya wati do temena fo molu yi hangili do kuma le do dunya wati do temena kelele tere misiri be kono sum se siamana a kele kun folo mante do na be do ba di masim makona o kele do tun ye muni wole ye foto ta ko kele di dunya wati do temene bate la jine kono afriki fansiyama iba foto ta wala maki leye ye foto ta la wala ma ile foto ta le e jahanama kile di ma yoro wodo ni mi la foto masore te kono folo
foto ko kele le tere ye folo ma nye wati men do bi ko kele wala gudu foto tala ni foto ta film be wala jahannama ko mais anye bi ne Facebook ma fala bi yalla ye foto ko ka wandili me na misiri mana bi Vale, ma buona isi bagni informale. Foto ko kele misiri ma kono bi ay foto ko ka foto mai ba foto to ye jahannama foto manje atun ke nyabola ili mo ni ko ba foto banza ne ko ta no ka be si bre ke kelela ko le kele ti do ko wati bra kitite ba wati ma kitite juma misiri jon alimami ye tunya kono bi men te Facebook ka be la makal man baka jon ye bi men te Facebook ka men te internet ka mari du sumaji man sakero ka fonye ko adamaden ba ke tunya kan kamayira ni tunya mala seyima lomi ele kana ido ja ko fo tunya di ma ya ni telebite ni tunya mati ma holo du sa ko di be ila tunya di la seyima ani buya ni mo kanilo ila fota ni keta ili tunya ma ko no kasabari ke pontudi mansakero ko nye afriki mansado le ka fonye ama fonye wula jana de sigila sibi sibi kare masika sale sene fulo le ka bonne de dura ke nyamute mayane ni na turki kro mansakero ko nye aka sandal lanye kamendo mbarakante nka faye ko mo nyini menda bayere manye ino fola kameno neto mena mablo krantala ako laji mbi yenda fe noro ni misimisi meye kadilangu na wala kelan tesilando fulena me ele la ko na kanyami ikele balo ani la dienye balo kile kana mo kele dialo ega sandawo wala nendo walo ko bon imolo wala nendo walo ko sulai imolo wala nando walo ko konyo imolo ko ba yele no mina yiri la a do mina la na ni banka yele yiri bolo na do mina yiri du goro ka yele don doni a ja yala dula nyame ma ka ko fela te mina yela tene ibn zebu mo yele ka yiri la sula yele ka yiri la sula don ta fa ko fela ye ele do lo ne nduma le ko fa ba se yiri kuntema ni le ko la prosi la nya jangoro go leti la tanayi on ni le go wora yele wati ko fo ga nya be fu ya ma yele fo lo ni ti jere to bayi mafa Allah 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 la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam alimun bisawai jemren kan hami men na jemre nyen sala Allah duma waliya adu islam men kan lam misri ko alu ya ci ala yan kana afade mo bar la islam aken ne fifi asali banatu mami fo misri la kadi wona tunya ne de hanne tunya timi kadi wuya ne de hanne wuya tiba samba ikalla annu la cila demme yambulo muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ceme nyomadan ngorete dana kasebulu fendu akilen pele be danfenu kunka la harakena ka akilen pe ni mina selen ko asisido akilen pele ko amari jasa ya gbele man jasa ya dimile iko ki ya falen nema na to junubu me kala ni mbara me ke kibra ya fa ko ni mbara kuna ya me yesa ya fe jasa ya dimile ala yendeme mbonson ni manto menu na tonko yewulu bela saya dimita bi yalla le muhammadu kerenka ko do kana fe ni tro yalo jon fado ki ye jon da do ki ye ko ni mena kan dim la yemena
ibo ye dembati menda awo fo kana nyante nimina malakana joran baba nyagora na foko wande ni ko ni sobari ka fo de bono ta la de ma ala ni so bela no na la de ma na ila de se de molo ora ni ne yimeka woni ke nyuma su wota amantoni namba na sali farda lulu salina kabanka pressé amma miliki fulani nani soro sali farda lu kofe ka salatu ke anna che bakelen wonya tura kelen sanfa menyo madanyo ngre tedana ka se bulu feloma nya foluye nam masalatu la jimi anya julu men bero teka nam masalatu la jimi anya julu men kan anya mo ma fo men kan anya haramu dum men kan anya kuma ro kolon fo men na foite ala dunya man ni kila la salatu te sallallahu alaihi wasallam woro arugana mo bal islamla baru mo bal islamla jamare ko men ka tan kabla no fo ni sisa onga mo sen si mo wona ten ne bulo kele la ko non di mbado suna ko kele la no mina ade ran kele ke nyo haliki sawale ni kele te amadi ni kele ro mina la ji solo de na de kele la ko no di ni na tan ki ko jemere kalu jemere soron flan bi ndu yeje juma temele bi nyeduma wali yakono alabul kabana ko ba laji solo donne jemere kunyo men kono wo juma kunyo ma se few ala dunya da kan nema sanji do laji adama den ya lo men ma ko do rawi igaro tuya mo bafo na ka fenno tri sono mebo fenne min tuma na di fembe adama den di halabe ti hasidiya ite tuya yelaw ko jemel ngal femme molo laji maliki de wona tala kanadi femme laji maliki molo amowadi kaburu ko ne fana ko ne alaka ala te fama femme ne molo ne no wole tala te nya fe ka jemre kono la ka so ka se make fana de ka roti ya jirema kono njase nga sebe hami men ne jemre ko ni jemre so si dite ni solidaire ngera jemre kono kono lo fini sen ngana so kanyo urul ni der ni fero ni ko wan yeso nte wonji na jemre kono ko folo ko le telo widi kon ni woke no dile meno bara ko na fenelo tan sanse te bela ro kelele na to jemre no tawma le ma kayini sen ma ke ka jemre ma fale ne mani wasa ani korotala anya fo nyonye mbone jeme no ni solida no gara jene ka wala lo nyina fi ni solida men kera duma waliya ka wala lo fi mase so men na fro jemre ko no tenga la wi taro ko ni tulu te di ku soli ni solida men kera ye anya wulpe ala kelen pele flanante alala ibala alala idoni be feya iba sika alala lateni alala kelen yalo doni me ko de sayadi mine masiji nala dunya mafle molu yenya wulunte la kaburu lo mena anye bombele bele lolula kaburu lo le sodi dunya sokono la wiye to ngone alu joto kaburu lo be ma wolo ke to sukolu ti akaba anye che arafe dunya che ko mbalu ma frère jamere kono krisi belenti dulu temena jamere fila kise kende ti dulu temena jamere ni wulu ko ilo ni temene ba yi jelala me bi taylo kaburu lo yekilili ke ni che gundo di jebi okay elbri ma ko de ta jasumana ma frère jasumana na la fadinya ke kunu bara tali men bi ni da kaburu lo ka che fadi mo ni mo ti jebi men ka sa men kan adi to ala ke de ashhadu an la ilaha illallah
وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم نيمك كفرك من تبي أما لا تبي كبرما أكان لا تبي نيمك جافا لكوسو على بانكونا ولا نيلك لا يوم ربي كودوني كنا فلا كلو ejufa kono sele bunda la ila sele tuunda la wodu woni ibulu ye kulu do ne kuna jala ko tema sidi borolo ba iba dunya la bani no jamala delu ba ke e ba chedo lo wato yi alu jufa jine folu bele kunu ko mo ne ni be do ko ni mi jiro do be ngi chedo ko no ni nyafu yi do wi do ni na sanata de ko he ana e do la basino e do basidi do ayi do la ilaha illa allah wa rasul celo tere jansuma na kontrol tere bulu ngato fola kontrol tere bulu e lo tere ngala kontrol ndo ye ngalo kontrol su ga sia kontrol le ni ye kontrol fini kontrol ndo ye wole farima ko farima biye men fola de ka farima bande mala farima lo bande ba sa mo ko kontrol ta yo hange ora Piba kontolondu ina sanga sofer kadu ina sene toda la kadu santro kono ni la kontolon ni bono be la kapi kadu nan tero yoro miando ki fene yele la ine ki bloki la ale Cheo ola boro le bole sama o kapi ba mo tere boro la sama mo malo boro duni ko mena ja krela lo ko boro o di ne ro no ale mo ne la kaye la na mo ye basa ke be ku ni lo ko fa kontrol na ji ba ne ku ni do centro ko ne kana ko du mo anu so du mo lo wa ke ala ke go fna nya fo jamani anyela alala kile yala ni saya kan adama de me minaka fene kile bi tu jido ijo tesayaro anda bulo bo fendo manni ni feme yesu ni kata tama iman suni wallahi billahi tallahi algo ko soni ndi mo harja balama baraka ni suye de usan ko harja balama ko ni fe ya do baraya ko kan sa ne bulo modi e ka fe mo fe vrale de mawaya fe bele bele fla tiya to fla fo yo fo no tiya dai bulo ya tarra way bulo am yekasi la fe mon ko na fo wo siama yeso do ko ko da hati fe men de mawaya wala to ko baraka fana sabati ni fe men ka duma wali ya wali ye bendi ni demsen no benaro ka falu kuma kanto an noro misiri bele ni ko lo ne senele do wali misiri bele ni ko lo ne traji le do amma ke kile mayeladi ali yo kan done ni beni baraka te so kono o wali men lo yetena ni demsen ma biaro ni jama fangele ko ne te binya so ko to ko da ko abara dike Ibanu ramna lay wakani ede tala ya so ne brahi mamme bayi wuri ne no gay won nite Allah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyeme fawro ni solidarité yo men do te ba ko be tabla ni do len kala men ko be abla jemberin kali men sono be robi ninka fo wallahi billahi moldi jinna ne nomba na waya sido makunu yalla hidi koso ala le ye o seredi mannen na nen koya alu ye bunya men kala waya tasidi ne fenen ba na radio ba la temi kuma men be fo yido ne tolo la lokali tolo marlo alu yisi ali mafa herme laji maliki fo lo ni laji maliki la se ke wati burgu bere le tre laji maliki mayere kan laji maliki ta se woro ne fa la manyuma kulu ke wati burgu bere le tre ye alu yen ne fa mayele kan ala manyuma kulu ke wati foka fa ma ko laji du jon ke ba aka tolo bere ka sono mela ka ala ye ka sono mela ka laji maliki akonya jonya mena nya fele mboson ye roya
nalu ko wora jamere kono nalu ko wora duma woliya kado je kono ka iske sonti la keli lando ko malu yera ka fo nyami bande ten dar la sonti la ko masiri folo de sonti la ko ma nyoni lo masiri folo mala wa biti mena woli ke sonti la ni folo o bonya site no ko na ila turu anwanu na di la sonti la ni ala sonna ono mara aramadiya fin na ye yawro jemere kono duma woliya même ye radio la mena ta télévision ma fle kuma fula yendaro ali hankili to kuma ndelo ninda luke na fen waredi kasoro alate nyebunya ni daraja meno ala yoti yenye sadoya manika kuma wofo ka lo oluma wata ko bra jalo ni ala delo oje bitani manyobla mbani odo gidi na buyati chemenu ye dunya kono même la na rujerela ibe so madi ibe moridi abe jinadi abe moti laji solo krende kuma kan ala do ala yi ninda lute fe worere fo ala so mbeni ala melo che hu fe ye dunya kono men ko ki be se kola ne le ko galu si bunya dabari wuyale ni miando ko dabari ko ye dunya le de katimi ala la kire bantiya kan alu ye ko telu ke kan ne bu dunya kono ni chembe sera na bi ko la hara ni do mo si idi se mo ko mo la mo ko lo singaro man ja ko ni te bi so so alai désolé so kini ni mo ko kono karo folo la tile ba da fa nyani bere bara do mina dena bonyo bara do mina yira dewulu cetola moti ale ruwa dewulu makosa ka wawulu ke mo fangile mali de sono mara ke jibela sibodi nyenne sedoga musolu hami marapa musolu kono do fini baraba daro folite ni chemendo malala kibaro beye meno kuna isumalo ni ka korotelo na kibaro betila ni korotema ko sima ki bombo ona so nti de ala kono yankele kene dunya be kadra da fa ne betiluma ndena ala kili sisa duma wali am isri la ba na folo be na hadije be na traja be na la wasa be na duma wali ne ma be dayde be kan saba fo yampi ni wuya kara kan saba ro ala kana jiga kasike insan tan nan mo manelo anya kiya ko tele men de yeri men ye bi ngango o men don do da bi ni bi aduma men don to da basinji sini ni ka fengre do ala men da basinji di adu frika mo brakia santan nani mo manero ndi ala mo sisa intebede na intebede sila ko ma fo ni ni ala mamba e la bi kutuba anyalo asale ndodi ayro fo mbolo ko tala de ka doge ka ayne kram ko te me to ro to dale bawo wulli ri juni ne bi la dole di Allah la ilaha illallah muhammadur rasulullah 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 sallallahu alaihi wasallam nako karuna ni sayyidina karuna ani sayyidina musa teyla telefoni ayata busabati karuna ani sayyidina musa igalo wulu diara arli ma yada me karuna sayyidina musa ka fama lumi kunna fulo tibu yenna fulo jagabo alu yen kanin toy alu yen mafa alu yen tere ala ye o kuma se yani ka wandile do karuna ko kun ya ila kuma menande ko la ko le benati mako ni bri dabla lo no so no ko bi la irabi la bani men wori karuna ayidu rana cheno fulo akera ba make ma be mafa ina ala mako ala dina kitije mara ala wadiya allo dew men mulu mfali kamara nta tanula dunya la ban musul dunya la ban din
ni k'i fasa alu tan no de ma dunya la ban no dala ni de kele de kuma fana fo e ba me tan no soma ya ji na ni wole ala ko katere ko bole wo sisi do ala ko te na ka yelo me ini ta ala ko wole ta ko bole na de sisi do wote ala ko di ala ko ye ni ko la te so la nero no sabati do kan lo mi ada bu ila te no ani mo to sube ni albarakati fi ikile no kuma fala fo ne to fani ko la di fani ko la di koni ne de ko tasabiya fenfe na be wurudili ke tuya do alu ye wurudili ke alu ye mol la nyalu kana mol tiye ma do bo do i kana dan karama i ko si ye ke loni ni i ba sen ne ma idi mafa ante karan ko ma dunya la bando anye jogole ma ante karan ko ma dunya la bando anye ala ye slanya le ma alla kila ma mato karana mato ne jogole la ni ala ye slanya le tunyadi jogole tunyadi tele ne tunyadi ni ala ka dimasi blanchi kono ala ba bien même mo do ame hami ani jama hami ala ma lo wala jina ka buye wo bulo ka buye e woni ke boli ye ba ke ni mani ne ka mo ni ngo chira ko etunyale di mbara san yiri ka ke nyafo ka mo ni ngo kila la dina tunyale di chira jogoro ani chira la sura nun kan ko ne me na bato wotu ya kalama nun na ne ka ngo chira ko etunyale adi woro cela ko dal loro asuna bele iketim pim mo ka presi na wala tu ila ila ni mane tu mane ko si de ke hami ani jama hami arama wala kono do fidu ala mo basina kabini dana biyan kasila karmo sulu kasila ni kasila ala yesele yele ka samo yesele yele koni jama men yen se noka na kasoro ko ala le malubla ne se noka ko ne jenele na lumane na kalubla ne se noka sanji tan nani ni kono na lumane na kiyani hangiri ni telembali ya mena sa ala boro ko do alubini bongo koni ani ma fa duma waliya ndi kuma saba fo sisa ala do hele ke duma waliya walillah mu fa ko dadi maliki kibra ko si kalamu ni kananko hami jumaila ako kumbari hami beretenna hami meyenna mawli dile sinen ni na folo janko sawusa nye misile fangala jangana nyina tabara se bigantenji gira songo tenko ni mile ko sara ko mbemaloya mfa ko maloya mako nafolo o yekela lomi karo saban fa yewa yasila ko wali jamana ka nafolo fen so la ka bela ko ka dila mo leki tude ma bani maliki ko mon be manye ka ila ko le woni si sonko akumbari fen mo ya ku itala be di laji maliki sawa ko jiyama kwanye si kene ba ko ndi jebi kene boda kan fa manye ka ibran ne la sawa ne ka lone ni kan karamo la sawa kasola kala do luma ibrahim de la sawa ibrahim ko ba kenye ibrahim bo malo yaro hami jumeila o fo nyenyo fo alaye awo ka sebele juru sarama akom bari hami fulalena sayakana minam ni mahiji bari hami fulana den ko le bala imam mabi yedo wo kenye deso lay ko ni ko hami ngara fo yaro ko fulani kino men ngara ko do ma akom bari ko nyo fulani ko akon ma kwa sabana ko ne laka ala di dunya ne te sai ba bon makat mami ne la saya wole ko ala no kiye afulana nin tunu na fene den ko men wole yela ko la di so de ne din ni den tema nya sabana men la laka ala bay de men fene so ne mala kwa di tindo woro awrike ya nya ka fi la so me kana fi la anyo de baram no fina bolo yetu yadi duma wali akalu ba neso jamare ko musul le ngami do duma wali ya cedele ma be dentele dia dente
lutille ngamine do tuma waliya kini ni mako ka sama ban telema ro ka sama ban senero ka telema ke joli da bonkuru ni tido harje tei ka toli sollo ka soma yelema lutilu yelulu kono bolo ko nya be nyine kamarati ya lulu kono emisen ne duma waliya kono ni bi baraka nyine ndusu yalu kono harje belema ala nebi madia ninne kan na folo lamara ka fisa yam fanye ni ke mana kun telema kende ananya tembero duma waliya galu yebele ya meno kana ne jini kana yabo nin kan na folo bonjere bolo nfa kende ka bonjere bolo anyeni ke la sabati ko sanya tembero ka la sinjiro kara ka anyeni ke la sabati ka dina korota ala ko so muiba ko so ni wo se na bolo yetu yadi duma wali ya kelu ne non se fla la dina ya kalu to bolo ko nya melo kalu to la yarabi mentema kalu to yila mentema tena musona sibana tamade duwa wuni noro ko so kan baraka yele ka here da yele duma wali ya ka koro yele mana do duma wali ya tima bo yirika meni a fola tuma me ko san yirika Allah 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 duma wali abralo ngoli ngabralo ababalo la oro gollo bi no gambalo ne tra ba fo ko dai solo le ka do wote o de ge le wi kum la bodo bawolo ngodi mo wali abralo abralo ne ka bole lo fay o ko bollo ba boy la ro ne kala di so alay andi wala bollo ni wo se na bolo yetu yadi anon sallam misiri me ko na mala ban kwani hali nyafu yamba do misiri ne ko na idan lo ko misiri prakale na lo ne prakale do ala ban to harjeni sababu me no ala mola teda kayira ya ala bolo ala madiya juya ni jamfa me barke ya ala matiya jina sintana mo sintana me barke ko mawaliya samba du ko ma tabu ko ko tese ka soni na nya kayira ala mo teda konya mo siyama ay ala bulu ka be la du ko na fuloka ala ne ya fe yemen kenni ne ya fe yesanu ni labo jembere soron fla kono kede temen fe fiu yesani ni labo jembere soron fla kono du ko na fulo ada madunu yaji na ko kuna tel ma kayrote na fulo mayo di du ko ne bi di teli yenne ma dalaka du ko na fulo ya dalaka jina sidana men yulo na du wunya ala di yidi ki ke tulube jina sidana ni jina ni menu sino ni ngara ko ye ko ate ko na bi mbalu kala idileta aluta an so la ibide ban so ko ma ilahi kiso kamo so no so ko ile so idia Allah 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 la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonora baraka ka do fe ko bela denen do ala mo ce Allah rasul misi ega no misi ba do to mo ser do kota awolo le de mane ko juma se ti do ko si ni de do no go na misi gara soro na krisi men o krisi men ne ko nyem bolo jala len taw do gudi gudi ene be ga wole ko misi ni kan na krisi soro na ta so be ba ko ka wole wo jama to ndo na go wasla ma jama ayere jama ni ga jama wala de la crise mena amulo ita solo na riyo nga fo haydara yo malila an fula la nyo yero ko haydara ko wo kulo la ko ka wo kulo ko to la jina ne ko to ba ko le ko so ko jama ya ko haydara ila wo kulo me ko ya ila wo kulo nay ka surila jama wo kulo ni ne la ma soro nay ka soro ta surila ko ka baraka ni tunya ane telenka nurdin ko wuli tola kono fen na soro na nebulo ala ya seredi ni ka kenta di ala ya seredi ni ka do fara mol kemen na kaka ulu ka do wu ke kuni gran tanya da maki taba ye koro o juru soro na do mina ne woro do ma be ile woro ne la fe woro Allah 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 egalo manuru dinu moli goro he batiri sere de la amini jama hani ala ma no ya kono do finilu ala mo lo basira anna talu ala mo mafana dey hame fo bi ci gele
muy yo la punti men ko kabanga yalla non len gono ko no ko ne mo male ni ye la ka yiri la ni kan taw na jawla wa ne lo ne mo ni ko la krosi ke keni ayawlu tay mo yi sabari e ma ko musa alfa ko ne men be rote ne la jire ko lo aka sabari le ta ka lo makaro adamadi ni ki sabari ki munyo ki sabari ka alama kono ka kuy soro fini ni fe ma wallahi billahi tallahi hal ni jira ki didi ma damna ko abe ko do tanali ma no tin mo la ni sabari mo ba be ne ne ma ibande ni walu tene ibra so herela ni ki anta julu sare ko ibra ke tema nyo fo beere ni men kan ni kam men pinya kono yabu teme ni kan ni balu teme ko ibrane so kayala ni kan ni balu ni ko ki en ta juru salande ni bulo ko le ranko ayam tutete ne bu kan juru teme ne ya so ma pero ay mo tro ma pero ko lay solo ne mo ti blasi bi mo te kala ko honge kula me ya fere ka ko ali mo ma polisi sanni ara wala dina ali alasa kanasa anna frente korote kotaro moju kotaro suwa kotaro ka famra mona penentema ani way mundu fere ko bulago ibana yini tahreta mara ala madia haminu fo kono duma wali yakalo yalu hami fal dakro mbaban nay kono ndon to dikala mon temena ko ngana ni ka me to asma de dikala alu yalu hamine fo alayi ali yesol hami fo alayi femi ngolo ya mbena to so bola la sisa mbake bola ndo ne tado le fe alu ko gonyo wanda no mo do golo ten wo se ko bi mo ya ma ina ne ko ya to yo ko ba kuma do le nda nya fe ko le la seri jembe ngono ka solo wala ni ka jembe solo fla wala ni akhirnya nanti mari dalam kali ini mau sita al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo dulu, ni fini kalau mau apa? Di Fatihah ni belum tadi belum ni fini ku ala tanaro abla de ibnu di possible ya abla. Ni ka Fatihah ni ta kasoro do yiku ni mbona ya la mame ngule do alhamdulillah. Be bala ya che ko taro muso ko taro anyi ala ko le. Ante mo ko ma de anyi ala ko le ma. Ante shindana ko ma anyi ala ko le ma. Mara alamatia président ici kan jim folo wake la sigide tenello wala kala ta do suba fulu tenello ko suba fulu ni akitisi la sife meno accord ya yoro me wori to isi la sife meno kala mo solo le lode gade ko sita ngela ote ne de lo ne yoro aba isi la sife meno ni men ka forki kala baba ni ko kala sife o kama do mo ta be mi se ne lo ni ke ko ki to te ko so ala wani ani jama hande ala ma no kono do fini do ala ma do basira annan na taru ala ma mafara bal yaqulu ala ma lawdina to yaqulu ala ma lawdina islamoyatina ala ma korota nurdin ala ma sorotira nurdin de ma balo ala ma lutela musomenu to mo ne aradio la bal ya me aluka ala ma lawdina jemenu to ye aradio de television na hami me ba kalu ferdi ala ma no ya jemere soron fula ni ne faka segene ke ala ye ka ke da jimaliki ne lo ko do ya semen ba ke duma wali ya kono ala ma sera wulida kayira men do ne ba ke duma wali ya kunno na te sona jinna ala ye dunya ka kayira ni nema wasa bali laji duma wali ya kono ka duma wali ya mafale heredi wasani ko taala ala mo tera duma woni teto ka jangoro men to an fadi ko jangoro to men yabu sinno an la ne nyonka ka bela dene basikende ya ala mo tera jamare soron fula ala ma la nyada jeso ala ma jeso sabatila amo ne basanga menno ala ye dunya ka basanga batte basanga ka la nya ala mo kena ka jeso la nya ala mo kena duma wali ya ka sabati ka fahere la ala mo tera a demisen ye bara meka a fanka na ken
ne ya ka ala dunya ka ko alulo ala mo chana ka sababu la ka duma waliya ka di bolo ke me na men sene ke daba te kele ni ko sababu la ka duma waliya ala mo chana ka here dala ka duma waliya ka da ji ke here ni sababu men sene ke daba te kele ni allah milita sarbo jeni mara annalugo abaran fa tomolugo ala yena sababu de yena here siamandi ka laji jamare kono ka laji duma waliya kalubulo bo sarbo kalala kalubulo bo daba kalala ko sababu la te ka sulma yere ma here le siamana ala mo chana tima bo men yeya nan ka laji maliki nyeni ke kala lu korota ala yedu ya ko noro dola do soni kono ka nema ni harje de debiseno ma ka tima bo men te ka tolu se ya duma waliya ala mo chana duma waliya ka tina men yeguli ka lonina siama bo aludo ala la hina nema ko sabada lu sukuna ala mo chana ade men yenyini ni na ko ka wulson nema ni korota ala mo chana de men nale ala di fen ka jara ke anan na dini lo ala yedu ya ka ala ko se aluma here ni korota ala mo chana nurutin ala ma subatira jamana mansa ke president alfa ala ma demena jamana de la jina kalu ala maru demena jamana de la jina kalu ala maru demena jamana de la jina kalu ala maru demena korota ya ala bulo kadi amma ala mo tera wasai ala bulo kadi ni aluma ala mo tera ka bensema din ni aluma ala mo tera kallaban ko yima din ni jamane ma ala mo tera dunya herba wara nyawnya kundo ye sayale di kallaban no ya ni jamane ala mo tera fen ka che bulo ka bi kana do juma wali ya kan de juma salina a chena muso ala ma jonje hamino ala ye fonya sumane nana ko ke adama de li halama yela man finni ka korota ne kuna ene ni jamane ma ala mo tena ka bisusuma de ni jamane ma ala mo tena al fatiha bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Fomaji an barkabla foli amruta ko di Nurdin TV la gwela bela dina ma 4 men sinen binyolo ki tolo singa kala radio ma badeno anna moba anna kutubu anna sheku anna amirul mu'minina Nurdin masake bi dunya kabela na el hazu Sheikh Suleiman Silibedi moba ko ngamen so bi kayra ka jamran so rom lala akamen so bi kayra ka bata jamana la 4 la gina jamana ma farafi ani faragwe bakal no bla famia so bela dina kono ko ma kadam na mobile la dan tele kana ma bi jamran mobalu dum wala mobalu la dan tele kana bi 4 su kuduma men la bi bakal no bla famia so ma el Sheikh Suleiman Silibedi moba juma salla kun mawliyata o fana kala tema ko belebele di kama so mun fe mo ba ko ni abraso duma waliya mo balla dan tella bi abraso almamina laysa ku kamara aka kutuba mai la abraso wala ko sebe ka wuli molon ni barka bla foli ko ta ko di jebere mo balma mo wala mo balla wuli molon bi kayira kala kuni mansa gira mama sa city mansa fan kama mansa menka alifa karama baka baraka ko ni le maliki fe ka fra jankanala ba ko ni ala suna ma ko ni ba ko mansa kelen wa awule kuni killa kayira ka belad nan ko na kuduma wala mo balla bunya men kala alenya alla men kala ndudin ko ko alka ke alali nya alka kali da kan nya ko kayira ka belad nan kunna ay tourner men kunin ka ba ginan sanin kunna jemre jamana kono ni tourner ko ni ba ni akun faratu ma mena alna le te dinalo mena bonson ko ni ko dina kuna iron so ni ko fe ko ira ka belad nena ro abra jemre kalu abra ida kallabi ko fenfe na juman kala ko jemre jamana kono abra ida ka belad nena ko anya mbulu ko julu kondo anya ala kile bato ke wole tulama wole kunna bana akanduma wole kalu ko ma ko duma wole ko ni fenfla ya albulu yando ko ye fen ne di ko ni ba dunya bete fe men so na ko ira ka belad nena o dole ko ni baraka
kadi makatrete ben kolima bemba sabati ro mendo masabala nema adi kusina bembela bakaro mendo here kuna adi buru kabo ema kola kabela nena ni kadu mawela misiri ma fana be mo ba kala kumaro kolo ne baraka la ulo ne ben konna ben ko e sabati mo wala kono ben me wo sabati jamana jamana kono abra amase mo la se bi men kun ka se kala nye udole ko ni dai maliki di ala mala ya fala ma fakra mo ke katrete asron fa kan mallan sumana ko beta kola mo ina kan wulu ka se men kun ke ni se ko no ala le kunima jamana kalu katrete mo wala kalma ko ta kola je kalu kan ni musa kalu ulbra gunya melo alima teleflando ni ala sunama ko se ko ko atna ko nyala ko ya ka bela dinan kunna here ko ko dai la mo wala kono here ko ka dai la ko ni jamana jamana bela dinan kono ko ya ka bela dinan alkasna sannan fulu ko men ko alkasna sala ko men ko alkasna ji ko men ko bela dinan ko ni fene di ala bulu adi men ke ala jonya te fo wala man sa kunna roni ala sunama mo ba ila sexuellement sibe abra ala kili biduma wala mo bal nyakoro bi mo wala salamal nyakoro bi here la sabati la wuriki la katrata kanan fulu di alma men ke sababu ka duma wala ma ilama ka jamana jamana bela dinan ko ma ilama bral fo binyolo kal kunun ke mo bala saranu ko ni akasiya saranu kende bansane ko ni adi ko ya kala fembe sinoro watina ka nurin tibi ma fena wal ma kala kara dula me amral bela dinan fo antun kasiya ambi ka fra radio la kata television ma kana tele bi duma wala duma sallo jamana jamana kono odamna li anna cameraman di na yi abakar siki manju touré di ko ta ko la journaliste tolukan kadam nam fali camera mawro ka se abdoulaye simbali camera ma kata ne mere kuma burla ni ay suru touré di amral bela dinan fo amra santina sangare woni ala equipo ul fena radio la watin ko na ka kol ko na ba anyar ma kalu fo kalu kununke ateme sen ko ni ala suna manisla di abdoulaye simbali camera ma ul fena la se ka kana dando fo alinya na sala kan kondo ni masa jora ma masa siti masa fangama ana nyon ko sinama wati bere wassalam. Voilà, mesdames et messieurs fidèles téléspectateurs, encore une fois, salam alaikum wa rahmatullahi. Vous venez de suivre avec attention et avec intégralité cette cérémonie qui consistait vraiment à la prière sainte du vendredi de l'érudit de Kankan dans le village de Djoumawalia. Comme je le dis tantôt, c'est une localité située à 22 km de la préfecture de Kankan, relevant de la sous-préfecture de Missamana. Alors aujourd'hui, l'association Nourdine Islam ainsi que tous les fidèles musulmans venus d'ici et d'ailleurs sont venus, il faut le dire encore une fois, célébrer cette journée grandiose avec cette belle population. Vous avez suivi de l'arrivée du cheikh, de l'arrivée des populations venues des autres localités, étant membres de cette association qui est Nourdine Islam, qui s'inscrit dans le rayonnement de l'islam, qui sont venus ici ensemble pour franchement passer cette journée dans la ferveur islamique, dans la joie et surtout sous la protection d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et vous l'avez suivi avec attention et l'intégralité franchement de cette cérémonie. Encore une fois, chers téléspectateurs, vous êtes sur Nourdine TV, vous nous écoutez sur Kalak Radio. Ce fut un grand plaisir pour nous de vous accompagner tout au long de cette grande cérémonie, nous le disons comme ça, et de cette journée qui est une journée saine, de cette journée de vendredi qui est une journée unique parmi les 7 jours de la semaine, une journée qui a été choisie par Ella Cheikh Souleymane Sidibé pour venir franchement invoquer la grâce d'Allah en faveur de cette population, pour que la paix, pour que ce village prospère, pour que les jeunes de ce village puissent aller de l'avant, pour que tout puisse changer dans cette ville, dans ce village de Djoumawalia. Alors encore une fois, mesdames et messieurs fidèles téléspectateurs, nous étions nombreux à votre service, à commencer par notre caméraman Abouakar Sidiki Mandjoutouré, suivi de Sourou Touré qui vous a accompagné en langue, et moi Abdoulaye Simbali Kabana ainsi que tous les autres membres de l'équipe. Nous vous disons merci et surtout nous vous demandons de rester fidèles à cette télévision qui est notre TV pour vous accompagner dans le rayonnement de l'islam. Encore une fois, au nom de tout le monde et toute l'équipe, nous vous disons merci beaucoup et en bon islam, assalamu alaikum wa rahmatullah. Nourdine TV, la vision de Cheikh Souleymane Sidibé. Mm-hmm.